Waduh, no dia no orangnya no. Duh. Woi, Demang. Nih dari mana aja kita cariin? Ngapa lu nyari-nyariin gua? Ih, kirain lu yang gua cari, nggak ketemu. Kenapa emang? No, dicariin sama Menir. Ji, orang lain pada kumpul besar-besaran. Suruh kumpul sama si Menir. Waduh, ada apa ya? Lu yang bener lu. Beneran, Demang. Ji, nggak percayaan jasa. Kita ke jabatannya diturunin. Udah, ayo. Waduh, iya juga ya. Waduh. Udah yuk. Ayo udah, Ji, numpra aja. Lah yuk. Duh, bahaya ini gua. Demang. Iya. Aduh, si Demang sih bener-bener dah. Demang, buset, kalau udah ngeliat perempuan, udah kayak bebek bagongan, gas geskos. Ah, lu Riman, Riman. Ganggu tuh bangkai lu. Ye. Montok. Montok si montok. No, si Menir urusannya bagaimana? Ih, Waduh, iya. Gua kalau ngeliat montok-montok, urusan apa gak lupa. Udah ayolah, berangkat. Gua jadi orang cinteng, petangtang petengteng, punya tukang pukul, selalu meresahkan company. Apa-apa company, apa-apa company. Tidak becus untuk melawan satu orang. Kowe kerja di sini sama company dibayar. Satu orang saja kowe tidak becus. Udah tahu si Demang, si Mandor, sama saja semuanya. Tidak ada yang bisa becus. Waduh, tenteng. Udah kumpul no. Cepet. Aduh, bahaya ini mah. Kowe Demang sama Centeng baru datang dari mana saja? Ini Menir. Kita lagi ngurusin si Ahong. Kan suruh Menir suruh tanahnya kita bagi dua. Biar ngikut si Menir. Omong kosong. Saya tidak percaya dengan itu. Gua punya anak buah, tidak ada yang becus. Lihat centeng-centeng kalian. Aduh. Padang maluin lu, Centeng. Gaji mah pengen gede. Kirain gua tambahin kerja lu. Yah, maluin gua jasa lu. Aduh. Gue juga sama saja Demang. Gaji juga pengen naik. Selalu salah di mata company. Sekarang mana juga ini Manor John? Waduh. Nggak tahu. Tuan. Memang semuanya serba salah, selalu bikin company susah. Cinteng-cinteng gue semua jago tukang pukul. Gue diambil sama company untuk jaga wilayah. Cuma ngalahin satu orang saja gue tidak becus. Udah Tuan Menir. Kita nih sama centeng-centeng kita bakal janji. Kita bakal tangkap itu namanya ninja. Udah kita matiin udah sekalian. Bener kan? Centeng? Bener kong, bener ya? Ya. Bener, Demang. Tuh, Tuan Menir. Centeng-centeng kita siap. Gue janji-janji terus Demang. Belum lama juga janji. Tapi tetap saja. Gue janji palsu. Selalu gagal menangkap orang satu. Gue sekarang menyebar. Mencari seluruh wilayah. Dari itu kampung Robengek. Pokoknya harus di kisaran Teluk Naga. Harus ada itu mayat. Hidup atau mati. Dan bawa palanya kemari. Gue mengerti semuanya. Mengerti Tuan. Sekarang gue bubar. Siap. Ayo. Sono ayo. Ih. Dasar company keparat. Aduh, pegel gua mah punya guru. Nyuruh bawain kayu mulu kayu. Ini. Kapan gua silatnya? Di. Di. Tuh orang apa ya? Tiduran di situ. PA kali. Woi. Woi. Di. Waduh. Ketembak sama company kali ini mah orang. Kakinya borokan begini sih. Aduh. Jamana nggak ada orang lagi. Ilok amat ini gua, ngegotong sendewekan. Aduh. Terpaksa dah ini mah gua manggil guru gua. Guru, guru, Bagong minta bantuan guru. Ji. Gua di mana ini? Lah. Si Bagong itu. Weh, Bagong. Lu mau apa manggil-manggil gua? Nih, guru. Hamba minta bantuan. Ini lu mah kagak ngorangin. Gua lagi nanggung, cebok juga belum gua ini. Udah itu mantar. Ah, nih. Orang minta tolong nih. Ayo sini. Waduh. Iya itu. Astagfirullahaladzim. Gong. Ini masih rombeng. Si rombeng. Mana rombeng? Apanya yang rombeng? Pakaiannya kagak rombeng begitu. Kata gua mah lu bloon, Gong. Ini namanya si rombeng. Masa lu kagak kenal? Oh, ini si rombeng. Yang jawara kampung sebelah. Pasti perbuatan si Menir ini. Man. Kenapa lu? No. Kayak si Bagong sama siapa no? Yang mana lu? No. Aduh, salah lihat apa gimana gue ya? Coba dah lu, gue takut salah lihat. No. Si Bagong ya no. Ilo kan si Bagong masih hidup. Udah iya, orang gua gak kemarin nemuin. Gua bilang gua sama Mandor Jun kagak percaya. Udah, sekarang kita lapor yuk sama Demang yuk. Yuk. Yuk lah. Oh, orang masih ada. Oh, mang. Mang. Emang gua kelomang. Emang apa lu? Itu kita tadi berdua habis lelajo. Noh, ngelihat si Bagong. Kagak tahu sama siapa noh di Puntimbul. What? Si Bagong? Lu yang bener lu, bukan Bagong aja lu. Bagong udah ditembak sama Tuan Menir. Wah, baru diomelin sama Menir aja lu. Udah linglung lu. Ih, Oh, benar. Ini gua mah kagak disemangga, kagak percayaan jasa. Ih, mau dikerowotin macan juga kita berani bareng-bareng dah, yuk. Oh enggak, gua dikerowot macan bareng-bareng sama lu. Kalau dikerowot bini gua sih, gua mau. Ini lu seriusan? Jih, lu jangan lelaga gua lu. Malu sama Tuan Menir. Yoh, ih. Oh, bener. Idih, kata gua mah kagak percaya jasa. Udah ayo no ke sono kalau nggak percaya mah ayo lah. Waduh, kayaknya benar kayaknya nih. Menir, ini gimana ini? Ini kayaknya Centeng bener ngomong. Waduh, ada di Puntimbul. Kue pasti berbohong, Cinteng. Kue sudah tahu itu si Bang sudah ditembak dan kue juga buang itu mayatnya ke hutan. Pasti kau ngada-ngada saja. Udah iya, emang kita yang ngebuang bangkainya. Cuman kita gak kagak tahu no ada di sono di Puntimbul. Ih, udah ayo kalau nggak percaya mah lihat aja dulu. Yuk. Dan mari kita coba lihat. Oke, ayo. Berangkat. Oh, tuh, lihat tuh. On, bener kan? Waduh, benar itu si Bagong itu. What? Si Bagong hidup lagi? Demang, Centeng, dan tangkap itu orang. Nah lo, ketandak di sini lo pada lo. Oh, bener kan si Bagong? Oh, ho, ho. Gua masih hidup juga, Bagong. Waduh, ini gimana guru? Digerebek lagi aja nih sama kita. Udah kayak maling ayam digerebekin mulu. Udah lu tenang, Gong. Biar gue yang hadepin. Pegang nih. Udah lu neng diamnya di sini. Sangat kuat gue jadi orang. Tangkap mereka. Tar dulu. Kalau mau ngadu sama gua, di sono no, tempat legaan. Ayo. Alah lo, mau ngadu aja nyari tempat lega lo. Banyak laga lo. Eh, cengceng orang kering. Banyak bacot lu. Sini lu. Ceh, ngalok-ngalokin gua. Gua tuh sebenarnya bukannya kurus, dulu gua gemuk. Lubung bini gua dulu berduit, jadi gua begini. Alaman amat ini lu. Udah lu nggak usah banyak omong lo. Ayo lu. Buang kuk di mari lu. Pan keras amat ini. Kecil-kecil gak orang ini. Tenaganya doang kagak sanggup. Waduh, aduh. Makan tuh pencarian lu. Waduh, si Rodin. Saman, lawan noh. Doh, Ya, ini lagi. Ijo-ijo kayak kue bugis. Maju lu. Alah, banyak bacot lu, Bang. Aduh, aduh, lah. Mampus lu. Aduh, gua pelintir lu. Aduh. Oh. Waduh, keduanya pada jeprah. Waduh, Riman, udah ini tinggal lu. Lawan noh. Seh, si Aki nyotin. Siap Demang, belum tahu gua dia engkong gua si Kupra. Ini lagi. Pentil jambu. Sosokan mau ngelawan gua lagi. Sama-sama pendek, sama-sama kurang semeter, sama-sama kurang seperapat. Jangan suka belagu lu sama gua. Sombong amat lu. Iya, lu. Ih, belum tahu gua lu. Tuh. Gua puter lu. Gua balikin. Puh. What? Waduh. Gimana ini Menir? Ini centeng tiga-tiganya. Pada eleh. Pada makan gaji buta sih. Duh, Sekarang gua lawan itu orang tua. Cuma gua harus saja di sini. Waduh, gua lagi. Gua nggak mau ditembak sama kamu nih. Ya. Gua lawan. Siap. Ini dia nih yang kedot. Eh, Demang. Digaji berapa duit lu Mas Menir? Percuma lu gaji gede juga. Tapi kalau kagak halal, mending lu ke gua ngobrol kodok biar gaji kecil tapi berkah buat keluarga. Eh buset, si Aki cocotnya. Malu gua. Suruh ngobrol kodok di depan Menir. Buset. Hidup kemalu juga lu. Mending lu ikut gua. No dong gua kosong. Sorry ya. Emang gua apaan? Suruh bawa dongdang lu. Ya, si Aki. Aduh, kantong menyan lu. Dasar penjahat kelamin. Wah, Kenapa Demang? Balik lagi kemari. Udah lawan terus. Bro lawan. Apa gua mau tembak? Gua lawan. Aduh. Aduh. Ya, aduh. Di sini gua bakal ditembak. Suruh kantong menyan gua lagi. Duh. Aduh. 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 Hit. Demang kalah. Hebat tua. Kau boleh itu kalahkan centeng sama Demang. Tapi senjata ini tidak akan kau kalahkan. What? Ditangkis. Sial lu Menir. Main tembak-tembak ayah. Gua belum siap. Kali ini gua tidak akan nangkis pelor ini. Ya, aduh. Ya ilahi lu gong. Lu kenapa meleng di situ? Aduh lu kena pelor. Aduh, ini anak dasar bloon. Oh, aduh. Ya ilah lu gong. Atuh lu sini donganan orang berantem kenapa lu ngejaplok aja di situ? Idih, ini anak diajarin gue percuma lu mah gong. Hahaha. Kowe tidak kena patua, tapi si Bagong yang kena. Hahaha. Dasar kompeni keparat. Laknat tuh gua. Murid gua satu-satunya lu tembak juga. Beronya baru mendingan doang orang. Sekarang lu tembak lagi. Mana dia batu? Gua sampak nih. Bismillahirrahmanirrahim. Dado kena sebodoh. Wah, Ah. Wah, pertama kowe. Tunggu pembahasan company. Ah.